Уявсемпе открытка ярса саламлас йӑла юлашки вӑхӑтра манӑҫса пырать. Анчах халӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем тӑванӗсене тата паллаканӗсене Шупашкар сӑнӗллӗ салам хучӗ ярса пама пултараҫҫӗ. Кӑҫал культура ҫулталӑкӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Кунта 20 пине яхӑн картина упранать. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе халӗ куравра ҫеҫ мар, открыткӑсем ҫинче те паллашма пулать. Раҫҫей почти ӳнер музейӗнчи ӗҫсенчен 14 открытка кӑларнӑ. Мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, Шупашкарсене, Шупашкар кӗтессене кӑтартнӑ картинӑсем. Питӗ хитре, питӗ илемлӗ, питӗ тӗпчевлӗ картинӑсем теме пулать. Ирхи Шупашкар, вот халь ӗнтӗ халь шыване путнӑ Шупашкар, ҫав урамсем те пур. Пирӗн ватӑ хитре Шупашкара нумай художниксем хӑй вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Вӗсен хушшинче Спиридонов, Сверчков, Зайцев пулнӑ. Эпир те ҫамрӑк художниксем хам тӑван хулана, тӗп хулана хамӑр картинӑсенче ӳкерсе кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Акварель, билингуаш пулан ҫуллӑ сӑрӑсемпе ӳкерсе кӑтартрӑмӑр тес пулать. Хӗрлӗ площадь, пӗрремӗш троллейбус, ҫавсем ӗнтӗ ыттисем те пире мӗнле каласан калас пулать хавхалантарчӗҫ. Художниксем ҫак илемпе киленнипе ҫеҫ ҫырлахман паллах, ӑна пир ҫине асӑнмалӑх куҫарнӑ. Халӗ ҫак картинӑсенчен хӑшӗ-пӗрне открытка ҫине куҫарнӑ. Николай Садюковӑн пуххинчен 13 картина суйласа илнӗ. Чӑваш ҫӗрне чылайӑшӗ Андриян Николаев ячӗпе ҫыхӑнтарать. Ҫакна та шута илнӗ. Виҫӗ открыткӑна чӑваш кӑйкӑрне халалланӑ. Николаевпа Терешкова туй тунӑ пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче кунта. Вот ҫав саманта Николай Васильевич Овчинников художник ӳкерсе кӑтартнӑ. Вот ҫав ӗҫе эпир ӑна кӑтартмастпӑр музейра, анчах вот открыткӑсем ҫинче ӑна ҫынсем ҫавна туянса пӑхса илме пултараҫҫӗ. Открыткӑсен пуххине Раҫҫей почти татах пуянлатасшӑн ҫитес серисене республикӑри паллӑ ҫынсемпе тата наци хӑйне евӗрлӗхне палӑртакан ӗҫсемпе тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.